Bwanyima ya DHO kuhurira ngu Nkankwa Health Centre yakabiri ehairwe ebyoma ah'eizooba ry'Orwamukaaga, akakyera ah'eizooba rya Sande kubyakiira kubitwara ah'eirwariro erya Kabweza hamwe na Kyegegwa Hospital kwonka baabimuremesa. Twine obusaasi kureeba ngu baaba batuheereza ebintu by'okutuyamba, tuzire nitufeerwa abakazi bakuzaara, abaana baitu bafeera omu mihanda, omwana akiba kubi otambura orugyendo kuza za Kyegegwa, za Nyabingoora, za Kasule. Na naitwe twafuna omugisa baatureetera ebintu by'okukora omu irwariro. Eri izooba nk'eri bariyo nibatugambira ngu nibenda kubitwara. Tushaziremu kwekoramu omu LCs munaana. Tushaziremu kwekoramu omurimo at least buri LC emwe egume eraare hanu, eraare hanu kuhitsya ebiro byona birahwereyo ninga shi obu barareete security ekarinda ebintu byaitu. Mbadde nsaba His Excellency ansindikire abasirikale abo mu budde buno bwennyini balinde ebintu bino, otherwise abantu bali sikyabesiga, basobola okudda. Eirwariro rya Nkanka Health Centre yakabiri rimazire emyaka erikurenga omuri 5 ryombekirwe kwonka ribaire riremire kutandika kukora ahabw'obutagira bikwato, kwonka hati eki ebikwato kihwire, hasigaire okutaha abashaho hamwe n'emibazi. Batuheereze emibazi nikwo irwariro ritandike na kyabaasika. Abataka hanu nimanya ngu nimukunda ihanga ryanyu, nimukunda Nkankwa yanyu. Tugure tenti, turebire health center ziri kutandika na tents. Tugure tenti tugiteeke hanu, omurwaire yaje hanu bamukyeberereho, baba nibareeba ngu facility egi ninga shi ekyombeko kinu tikikumara. Twagambaho na Dr Richard Murumba orikukurira eby'amagara omuri Kyegegwa, kandi ebi nibyo yatugambira. Kati waliwo ebintu, actually we just gave them a case scenario nti waliwo ebintu ebiyinza okuba bijje babirese ku health center 2. Naye ebintu ebyo byalibadde bikozesebwa at another level. For example, the hospital might be in need of it much more than the health center 2. They are all government facilities. So what's wrong with sharing? Tibisemeriireyo ogire kubiiha Kampala, bigiire kuruga mu state, biriho iziina Nkankwa. Akaba aryamire ata, bakaba bamukomire kuza kusayininga ngu ebyoma bize Nkankwa. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira.